Počúvaš formulový podcast Cool Down Room. Pre všetkých týchto 6 pilotov platí to, že či ja alebo Vašek im budeme, a to si dovolím za Vaška hovoriť, že budeme im držať palce, lebo sme skrátka fanúšikovia nováčikov a chceme, aby tieto nové mená a nová krv prichádzala do tej Formuly 1. Před rokem bychom takovouhle epizodu asi nenahrávali, protože by nebylo vůbec co. Ale před tou letošní sezónou, kdy nám do Formule 1 přijde hned 5 v úvozovkách lomeno, jakkoliv chcete 6 nováčků, to si myslím, že je perfektní materiál pro to, abychom si tyhle nové hvězdy, nové tváře rozebrali ve speciální epizodě a já se na to strašně moc těším. Plánujeme to už vlastně od loňského podzimu, protože už nám tehdy bylo jasné, že těch nováčků bude více než jeden a že to bude takováhle skupina. To by mě asi ani ve snu nenapadlo. Každopádně přichází nová vlna, nová krev. Maťo, jak se na ně těšíš? Presne, jak si povedal, že túto epizódu sme mali v pláne už myslím si, že minimálne 2-3 mesiace a bude to veľmi zaujímavá debata, myslím si. V čase, kedy sme vlastne začali nejako vymýšľať scenár na túto epizódu, tak sa rozprávalo o nejakých 4, myslím, že vtedy nováčikoch pre tú sezónu, ktorá sa vlastne blíži a už máme možno niečo málo cez mesiac do začiatku sezóny. Videl som, že v Austrálii už sú prípravy v plnom prúde, takže tak. Máme to už dlho pripravené, vtedy sme sa bavili o nejakých, povedzme, že 4. Už vtedy myslím si, že medzi nami bola taká debata, že 4 by bolo super číslo, lebo vlastne do tej sezóny 2024 sme išli s tým, že nenastala žiadna zmena medzi pilotmi, že vlastne tí, čo boli aj predošlú sezónu, tak vlastne začínali aj tú ďalšiu. A nakoniec to číslo sa teda vyšplhalo až na číslo 6, aby som to možno tak uviedol na pravú mieru. V našej debate budú aj Oli Bearman a takisto aj Liam Lawson, keďže vlastne obidvaja už sa síce ukázali vo Formuli 1 aj vo viacerých závodoch, ale stále sa o nich budeme baviť ako o v úvodzovkách nováčikoch, hlavne kvôli tomu, že ešte neodjazdili celú sezónu. A vlastne tá prvá celá sezóna bude tá, ktorá začína 2025 a preto sa o nich budeme baviť na tej úrovni nováčikov. Takže tak, nejako sme si to chronologicky zoradili, pôjdeme od najmladšieho po najstaršieho a ja si myslím, že sa máme na čo tešiť. Přesně tak, jak si zmínil, půjdeme od toho nejmladšího a jelikož těch jmen je opravdu tolik, je jich 6, tak si myslím, že netřeba to nějak natahovat a pojďme rovnou do toho. A prvním pánem v uvozovkách je... No, to je skôr taký chlapec. Ano, prvním chlapcem na holení je Andrea Kimi Antonelli, rodák z italské Bologni, který teprve na konci loňského srpna oslavil 18. narozeniny. No a Andrea Kimi Antonelli si myslím, že byl v loni snad tím nejvíce skloňovaným jménem mimo cirkus, ale v podstatě asi i v cirkuse Formule 1, protože je označován za mezigenerační talent. Také proto hned si ho pod svá křídla ukořistil Mercedes a už roky ho podporuje napříč všemi juniorskými kategoriemi. No a letos bude debutovat právě v tomto šampionském nebo bývalém šampionském týmu, což je poměrně dost velké sousto, abych pravdu řekl takhle hned na úvod kariéry. Nicméně toto Wolf už v průběhu loňské sezóny a v podstatě to zopakoval i na začátku letošního roku říkal, že si nechtěl utéct dalšího Maxe Verstappena, protože málo lidí to ví, ale Max Verstappen skutečně byl původně pod záštitou Mercedesu a jelikož Mercedes dlouho váhal, kam vlastně s mladičkým Verstappenem, až jim ho nakonec přebral Red Bull, tak co by bylo kdyby, tak toto Wolf nechtělo opakovat tuto druhou chybu. No a Andrea Kimi Antonelli
jde to tak trochu ruku v ruce i s jeho nízkým věkem, toho nemá zas až tak moc odježděno. Začíname podľa mňa z tých všetkých mien, ktoré tu máme na tom zozname, takým, povedzme, že možno najjasnejším alebo najviac skloňovaným. Povedzme, že je okolo neho asi najväčší hype z tých všetkých 6, o ktorých sa budeme baviť. Správne si podotkol, Toto Wolff to nedávno ako keby že zopakoval a znovu to prizvukoval. Myslím si, že tie otázky sa budú kopiť od začiatku sezóny na každej jednej tlačovke. Prečo posadil vlastne 18-ročného chalana, ktorý nemá za sebou napríklad ani nejaký úspech vo Formuli 2, keďže tam odjazdil iba vlastne jednu sezónu, ale že prečo ho vlastne posadil do tej sedačky a presne to, čo Vašek povedal, že nechcel ako keby o neho prísť rovnako ako prišiel o tú šancu mať Maxa Verstappena vo svojom týme. Takže nejakým spôsobom si myslím, že je tam aj nejaká sebareflexia a Toto Wolff nejako zhodnotil tie svoje predošlé činy alebo kroky, tak by som to skôr nazval, a vyhodnotil, že chce skrátka toho Antonelliho tam posadiť. A ja si myslím, že táto myšlienka od nás oboch už zaznela niekedy cez leto okolo Monzy, keď sa blížil vlastne ten jeho debut v zmysle tréningu FP1. A vtedy sme povedali, že vlastne je tu strašne veľa ľudí, ktorí mu neveria. A myslím si, že tých ľudí bude počas tej sezóny pribúdať, lebo budú aj takí ľudia, čo mu to nebudú prijať a budú si doslova želať, aby sklamal. Ale vlastne, čo mne dáva osobne takú trošku dôveru v to, že sa mu to naozaj podarí, aj keď nemá až také skúsenosti s tými povedzme vyššími juniorskými sériami alebo nemá proste vysoký vek, hej, je proste najmladší, tak je to, že mu verí Toto Wolff. A ja si osobne myslím, že Toto Wolff, to sa tu určite zhodneme, že není žiadne bečko, je to proste top manažér a v tej Formuli 1 už je skrátka ostrielaný neviem, šéf týmu, alebo ako by som to nazval. A keď mu on verí, tak ja si osobne myslím, že to nám môže dávať ako keby, že trošku takú confidence, že ten Antonelli bude dobrý. Ja osobne myslím si, že však o tom sa budeme baviť neskôr, že úplne od začiatku tej sezóny by som neočakával nejaké zázraky, ale uvidíme, ako to bude proste ďalej. Každopádne, ak mu verí Toto Wolff, tak myslím si, že to dáva zmysel, že ho tam posadil. Takže tak. Naprosto souhlasím s tím, co si právě teď řekl. Ono konec konců já Kimimu také jako věřím, že není vůbec špatným pilotem. Neříkám teda, že na mém názoru nějak záleží, jo, v tomto kontextu, nechci se pasovat do role Tota Wolffa, ale Andrea Kimi Antonelli opravdu není pomalý. Ten jeho vzestup byl velmi rychlý, prokázal, že je velmi učenlivý, konec konců v průběhu loňské série Formule 2 pár okamžiku jsem měl i tu možnost komentovat přímo jeho počínání. Je velmi pěkné a doteď mám v paměti i jeho krásné předjetí v belgickém Spa. To chtělo opravdu velké koule, zrádné podmínky, nebylo to vůbec dobré a Kimi to tam zkrátka do toho kopce poslal z vnějšku a podařilo se mu to, takže on to opravdu v sobě má. Ale opět se vracím k tomu, co už jsem nakousl na začátku loňského září, když debitoval na italské Monze. Jemu strašně škodí ten umělý hype. Ale myslím si, že opravdu enormním způsobem, protože přijít teď do té Formule 1, byť i teda takhle do toho Mercedesu, do týmu s velkými ambicemi, tak člověk si řekne, jo, tak je to mladý kluk, bude se učit rok, 2 a pak to pojede. Vlastně konec konců stejný příběh jako s Maxem Verstappenem. A já věřím, že i takhle to podobně bude vypadat, že budou tam záchvěvy, je konec konců i Toto Wolff sám řekl geniality, ale budou zase momenty, kdy si budou trhat vlasy. Což je naprosto normální, je to nováček, mladý kluk, to je všechno v pohodě. Ale on je vykreslován už teď v podstatě jako komplexní pilot a vlastně novodobé stělesnění Ayrtona Senny skříženého s Maxem Verstappenem a ještě nám to tam celé domíchal Lewis Hamilton, prostě zkrátka je braný jako někdo, kdo
je prostě už teď v podstatě jmenován skoro mistrem světa. Jo, a to si myslím, že tohle přesně, ten hype okolo, bude to, o co se budou opírat ti kritici, ti hejtři, protože přijde první nehoda a ona přijde a hned to tam budou tadyhle lidé, kteří mu to nebudou přát, posílat, ať už na sociální sítě, ať už v médiích, kdy zkrátka budou v Mercedesu konec konců i samotný Kimi čili těmto nepříjemným otázkám. Takže je to opravdu velmi nezáviděníhodná situace, ale troufám si tvrdit, že Andrea Kimi Antonelli skutečně je pilotem budoucnosti, věřím tomu, věřím slovům Tota Wolffa, asi jako jeden z mála dneska už, ale nemyslím si, že by to měl být pilot, který zklame. Myslím si ale, že to bude trvat trochu déle a bude zkrátka potřeba i nějaký mentální coaching, aby Kimi zvládnul ten tlak, protože ten bude enormní, ale opravdu enormní. Správne si podľa mňa poznamenal to, že ono vlastne bude v tej pozícii, že že všetko okrem úspechu bude sklamanie, ako keby, hej. Že vlastne bude sa od neho očakávať iba to najväčšie a všetko, čo by bolo možno priemer alebo podpriemer, tak bude sklamanie. Ja som sám zvedavý, ako to celé zvládne. No, možno ešte pre ľudí, ktorí až tak Antonelliho tú minulosť, aj keď je stále iba 18-ročný chalan, tak možno to ľudia nepoznajú, tak iba to v rýchlosti prebehnem v pár bodoch, ktoré som si tu vypísal v rámci prípravy. Takže už ako 13-14 ročný, to sa bavíme o rokoch 2020-2021, tak dominoval seniorské kategórie v motokárach, čo myslím si, že hovorí samo o sebe, keď v tak mladom veku tínedžerskom dominoval vlastne medzi seniormi. V roku 2021, tesne po oslavení 15 narodenín, sa mu podarilo vlastne dostať do F4 šampionátu. Potom sa nejakým spôsobom na pár závodov objavil aj v šampionáte F4 Spojených arabských emirátoch, jazdil aj taliansku F4 a takisto F4 ADAC Championship, takže nejakým spôsobom, čo sa týka tej F4, tak má tam nejaký presence. Celkom zaujímavé, čo som našiel vlastne v rámci researchu, tak v roku 2022 sa konalo niečo, čo sa volalo FIA Motorsport Games. Neviem, či si o tom vedel. Bol to ako keby, že nejaký jednorázový turnaj, alebo ako to nazvať. A v rámci toho bola kategória F4 a Antonelli reprezentoval Taliansko a vyhral zlatú medailu. Takže celkom zaujímavá informácia. To slyším prvne. Bolo to, vôbec som ani nevedel, že niečo také existuje. Možno už to ani neexistuje, že to bola nejaká jednorazovka alebo tak. 2023 sa dostáva Antonelli do F3, najprv je to Formula Regional Middle East, tam vlastne vyhral, takisto vyhral Formula Regional European Championship, takže vlastne ako keby, že to sú také podkategórie pod F3, takže toto sa mu podarilo v roku 2023, ale treba povedať, že tú F3, ktorú napríklad Vašek na Nové komentoval minulú sezónu, tak v tej medzinárodnej F3 neúčinkoval. Hej, takže on bol ako keby v tých iba podkategóriách F3. No a v minulom roku sme ho vlastne videli prvýkrát v F2. Tam debutoval a vlastne tie výsledky boli také zmiešané. Nakoniec z toho bolo 6. miesto v pohári, takže tak, ale treba tam povedať, že vlastne tú medzinárodnú F3 preskočil, išiel vlastne rovno do F2 a hned z toho skočil do F1. Přesně tak, takže ono, když si to teď takhle poslechneme a díky za ten tvůj velmi podrobný výpis, snad už je vám teď příběh Kimiho Antonelliho trochu bližší a budete před začátkem sezóny vědět, kde vlastně byl, kde působil, tak to jsou de facto samá první místa. S výjimkou té F2 24, ale pamatujeme si, jak s novými regulemi měla F2, respektive stáj Prema ve Formule 2 strašně velké trápení.
Nechci se tady nějak jakoby zastávat Kimiho, to určitě ne, že by to 6. místo tady nějak jako sálo dlouze obhajoval, ale ve skutečnosti si myslím, nebo ve výsledku 6. místo i vzhledem k tomu, jaké potíže ten tým měl, je celkem sympatické umístění. A častokrát tá F2 je veľmi, veľmi nevyspytateľná, aby som to tak nazval. Ja osobne akože to sledujem tak sporadicky. Snažím sa čo najviac ako môžem, ale tak predsa len primárne tu F1 sledujem. A otáča sa tam ten grid, tým, že je tam aj viacej pilotov, viacej monopostov na tej trati, tak to niekedy vie byť také, že sú tam aj tie zrážky a nejaké nehody, takže myslím si, že ako 6. miesto na tú debutovú sezónu je úplne že solid, ale myslím si, že obidvaja sa tu zhodneme na tom, že ešte možno jedna sezóna navyše by mu rozhodne neuškodila. Určitě by mu neuškodila, anebo teda pokud by tam byl tak velký tlak dostat ho do F1, aby někam jinam neutekl, šopnout ho do Williamsu. Jo. Presne tak. Tam si myslím, že by nebyl problém ani na ty 2 sezóny, protože tam to klidně Mercedes mohl zvládnout tak, že na 2 roky podepíše Carlose Sainze, což on původně i chtěl, 2letý kontrakt s Mercedesem, proto se nakonec nedohodli, protože Mercedes mu údajně měl nabídnout pouze 1letý kontrakt, který je pouze na sezónu 25. A je to takové uspěchané. Jak říkám, nemyslím si, že to bude zas až tak velký propadák, tím si tak dostáváme k takové naší podkategorii, kdy jsme si řekli, že ke každému jménu řekneme naše nějaká očekávání, tak já už to rovnou otevřu. Nemyslím si, že to bude propadák, ale zároveň si nemyslím, že v každé kvalifikaci a v každém závodě Antonelli porazí George Russella, což už je taky tak trochu jako vykreslován, to si rozhodně nemyslím. Bude to boj, ale pokud ten tlak ustojí, myslím si, že Mercedes má nabito velmi zajímavou jezdeckou dvojici do dalších let. Dobre si spomenul Georgea Russella. Ja poviem takú myšlienku, že vlastne tak ako sa bude vyvíjať minimálne ten prvý rok kariéry Kimiho a Antonelliho, tak má to trošku v rukách George Russell. Vysvetlím. Odišiel Lewis Hamilton, ktorý bol 10 rokov tvárou Mercedesu a jasným lídrom toho Mercedesu. A teraz tam už nie je, odišiel do Ferrari a zrazu prichádza úplne nováčik, ktorý má 18 rokov namiesto neho a myslím si, že každému, kto počúva tento podcast, jasné, že Antonelli nebude lídrom toho tímu a George Russell bude v tej pozícii byť lídrom toho tímu. A on, ak sa chopí tejto pozície správne a bude jazdiť dobré výsledky, tak svojím spôsobom môže tomu Antonellimu pomôcť. Ale ak Russell bude jazdiť slabšie výsledky a Antonelli bude v tej pozícii, že musí on ťahať výsledkovo ten Mercedes, tak podľa mňa sa dostane ešte pod väčší tlak, ako už aktuálne je. Takže tak. A čo sa týka nejakej budúcnosti, tak ja si osobne tiež myslím, že v nejakom dlhodobom meritku úspeje. Ako som už predtým povedal, tak myslím si, že hlavne to, že mu verí Toto Wolff, tak mne osobne dáva oveľa väčšiu dôveru v celú túto vec. Zhodneme sa na tom, že je to trošku skoro, že tam by sa akože patrilo ešte trošku počkať, ale my sa tu iba rozprávame za mikrofónom, takže kto my sme, aby sme o tomto rozhodovali, my už to môžeme iba nejakým spôsobom zhodnotiť. A ja osobne neočakávam v tejto sezóne 2025 nejaký silný Mercedes. Ak sa Mercedes má vrátiť na ten vrchol, tak to podľa mňa bude až v tej ďalšej sezóne, keď sa zmenia pravidlá. A vlastne už túto sezónu možno, keď ten Mercedes nebude až taký dobrý, povedzme keby bol podobný ako v minulej sezóne, tak to je faktor, ktorý tiež môže pomôcť tomu Antonellimu. Lebo určite by to bolo ťažšie pre neho, keby tam naskočil ako absolútny nováčik, 18 rokov a ten tým ide hneď na titul. Takže ja si osobne myslím, že tento rok, kedy ja osobne neočakávam
nejaký super rýchly Mercedes, tak mu svojím spôsobom tiež môže pomôcť. Měl jsem právě tady tu poslední myšlenku, kterou si mi tak trochu vyfoukl. Synchronizace, to je fajn. Prepáč. Ne, úplně v pohodě, já jsem rád, že si to takhle zmínil, já to jenom takhle podtrhnu. Přesně tak, také neočekávám Mercedes na nějakých předních příčkách nebo na příčkách, které by mu umožňovaly bojovat třeba i o titul mistra světa. Očekávám nějaké dílčí úspěchy ve formě nějakých pódií, jsem tam nějaké vítězství, něco v podstatě, co jsme viděli v loni. A v takovémhle případě je to určitě faktor, který může Kimimu pomoct. Rozkouká se, zajede sem tam ještě nějaký pěkný výsledek, lidé si pak budou pamatovat ty hezké výsledky. Tam si myslím, že by to takhle celkem mohlo fungovat. To ano. Jinak takhle k té situaci v Mercedesu a ke Kimimu úplně moc nemám další takovéhle nějaké velmi chytré řešičky a pokud souhlasí, můžeme se klidně přesunout dál, nebo jestli máš ještě ty něco posledního? Nie, určite poďme ďalej a presunieme sa od jedného pilota Premy v roku 2024 k tomu druhému pilotovi Premy a je to Oli Bearman. Ako som už v úvode povedal, Oli Bearman už má za sebou aj nejaké preteky vo Formuli 1, napríklad za mňa osobne úžasný debut v Saudskej Arabii, kedy zaskakoval za Carlosa Sainza, ktorý mal práve vtedy operovaný appendix, alebo teda operáciu appendixu a myslím si, že ten debut vlastne ako sa mu podaril, tak vďačí vlastne tomu debutu za to, že aktuálne má sedačku pre sezónu, ktorá prichádza, lebo myslím si, že odvtedy ako keby, že prišiel trošku do takého povedomia aj tých ľudí, ktorí ho dovtedy nepoznali. Aj keď neskôr však poviem, že tie úspechy už mal aj dávno predtým, ale myslím si, že po tej Saudskej Arabii, kedy zaskakoval za Sainza, tak sa tak ukázal aj pre tú širšiu verejnosť alebo pre tých úplne nie takých hardcore fanúšikov F1 a tí ho odvtedy začali vnímať a myslím si, že odvtedy ho aj začali brať seriózne a myslím si, že je to chalan, ktorý má veľmi, veľmi jasnú a super budúcnosť pred sebou a neskôr akože trošku aj rozviniem túto myšlienku, ale ja osobne zo všetkých tých 6 pilotov, o ktorých sa tu budeme dnes baviť, tak ja do tohto mladého Angličana asi najviac nádejí vkladám. V tom jsme téměř zajedno, já vedle Bearmana ještě pasuji Gabriela Portoleta, to vysvětlím také v pozdější části. Určitě souhlasím, že mu loňský debut ve Ferrari pomohl. Věřím tomu, že opravdu ten dojem, který tam Oli Bearman nechal, a to ještě je fajn připomenout, že to nebylo tak, že by měl Oli přípravu aspoň třeba den, dva nebo týden, že by to viděl dopředu. Ne, Oli Bearman do Saudské Arábie přijel jako pilot Premy, zúčastnil se tréninku F2, vyhrál kvalifikaci. Ano, tu dokonce i vyhrál kvalifikaci F2. No a potom až od soboty naskočil do 3. tréninku za Ferrari a až takto ten víkend vlastně dokroužil, respektive velmi obstojně zajel. Takže tam opravdu byla minimální příprava, vypasoval se s tím, opravdu se ctí, ale troufnu si říci, že i nebýt tohoto debutu ve Ferrari v Saudské Arábii, tak by Oli Bearman do Formule 1 stejně přišel. A troufnu si říci, že i za ten stejný tým, protože Oli Bearman s Haasem konkrétně spolupracuje už od roku 2023, kdy v pozdější fázi sezóny se zúčastnil pátečních volných tréninků podle pravidla Formule 1, respektive FIA, které nařizuje týmům do pátečních tréninků posadit alespoň ve 2 z nich nějakého nováčka, tak toto si odškrtnul Oli Bearman už právě před 2 lety. A už od té doby nynější šéf Ayo Komatsu říkal, že je z Bearmana uchvácen, že má opravdu velmi dobrou zpětnou vazbu, že je na svůj věk, a to jsme ještě nezmínili, je to také velmi mladý závodník, on je o necelý rok, respektive o nějaký rok, starší než Andrea Kimi Antonelli, takže mu je ale pořád 19 let.
tak je velmi vyzrálý a působí velmi, velmi zkušeně, což u takhle mladých kluků je celkem působivé. Ja som sa teraz pozrel do tých poznámok, ktoré tu máme pripravené a respektíve dátum narodenia Oliho Bearmana 8. máj 2005. Som si uvedomil extrémnu vec, že on je o 6 rokov mladší odo mňa a vlastne ide debutovať vo Formuli 1. Brutál, akože toto je možno taká všeobecná myšlienka, ktorú poviem, že nie iba vo Formuli 1, ale v každom jednom športe vidíme čoraz mladších a mladších športovcov sa dostávať ako keby že na tie vrcholné priečky a ukazovať sa. A ja osobne som veľkým fanúšikom, obrovským fanúšikom týchto juniorov a mladých talentov, nováčikov, ktorí prichádzajú. Takže že ja sa na to veľmi teším. Chcel som povedať jednu vec, ohľadom toho debutu vo Ferrari, že ono sa možno zabúda na to, že aj keď on svojím spôsobom nemal čo stratiť, tak bol to extrémne stresujúci moment, že doslova by som to možno porovnal aj s tým Antonelim, čo bude on zažívať teraz podľa mňa násobne viacej, lebo už tam naskakuje ako podpísaný pilot a Oli tam vlastne prišiel iba na tú Saúdskú Arábiu zaskočiť za Sainza a vlastne hneď idete do Ferrari bez toho, aby ste tam odjazdili tie tréningy a nejakým spôsobom to nasetapovali. Myslím si, že on tam odjazdil ten posledný trénink v sobotu? Áno, ten odjezdil. No, tak bavíme sa tu o 60 minútach v tom aute. Ak si to zoberieme do toho najlepšieho scenára, aký sa vám môže stať, tým, že sa že nič nepokazí, tak odjazdíte 30 kôl. To je asi taký najideálnejší scenár, ktorý sa môže udiať a idete do kvalifikácie. Hej, že 60 minút máte na to, aby ste sa zoznámili s tým autom, v ktorom ste predtým nesedeli, nepoznáte ho, je to vyššia kategória, vlastne tá najvyššia, aká môže byť v tomto svete motoršportu a zrazu idete do kvalifikácie a predsa len, že to není, akože teraz nechcem nikoho uraziť, ale že to není Haas alebo to není Williams, to je proste Ferrari, ikonická značka a teraz tí ľudia, aj keď OK, je to nováčik, je to mladý chalán, prišiel tam zaskočiť, ale tí ľudia a fanúšikovia očakávajú nejaký výsledok, takže ja si osobne myslím, že Oli v tom momente bol tiež veľmi v stresujúcej situácii, takže myslím si, že na to, čo sa tam vlastne za ten víkend všetko udialo, tak on to zvládol vynikajúco. Nakoniec toho bolo to 7. miesto a akože skvelé. Hned při svém debutu porazil Norrise a Hamiltona. No. To si myslím jakože opravdu klobouček a to, jak to byla stresová situace, myslím krásně dokreslují záběry do garáže Ferrari během celého zbytku víkendu, během kvalifikace a závodu. Viděl si výrazy jeho tatínka? Ten to extrémne prežíval. Áno, takže myslím si, že... Ja si viem presne predstaviť, čo mu išlo hlavou. Ano, tak si myslím, že něco podobného, akorát tak možná 10krát víc zažíval Oli Bearman během celých svých jízd v tom Ferrari. To byl opravdu šílený tlak, nečekaný, na to se ani jako nestihl připravit. A možná právě to je to tajemství, že mu to takhle šlo, on vůbec než si stihnul uvědomit, že řídí Formuli 1 a že řídí Ferrari, tak už měl vlastně po víkendu, protože to šlo tak rychle, že si to možná ani chudák pořádně neuvědomoval. Každopádně teď s nástupem sezóny 2025 už si to uvědomovat bude. Bude v pro něj si myslím přijatelnějším prostředí, alespoň takhle hned na začátek, bude v Haasu. Můžeme to teď už tak trochu označit jako juniorku Ferrari díky jejich spolupráci právě s touto italskou značkou, kdy odebírá Haas veškeré komponenty od Ferrari, které může. Dosadili si tam juniora Ferrari. Nějak často s Olim Bearmanem skloňujeme slovo Ferrari, tak chceme to otevřít, to téma? Môžeme to kľudne otvoriť. Asi iba možno zarámcujem trošku nejakú tú jeho juniorskú kariéru, tak ako som to spravil pri Antonelim a veľmi rýchlo to proste zbehnem. 2022 debutová sezóna v F4 šampionáte, tam skončil Oli na 10. mieste.
Rok na to takisto zostával v šampionáte F4 a jazdil ako keby, že tie podkategórie nemeckú a taliansku F4 a v obidvoch vlastne úspel, obidve vyhral, takže vynikajúce. V tom istom roku ešte čiastočne okrem F4 jazdil aj F3, takže aj v roku 2021 má nejakú čiastočnú účasť v F3. Jazdil britskú a jazdil ázijskú, takže nejaký Regional Asian Championship. No, v roku 2022 je to jeho prvá celá debutová sezóna v F3. V tej F3, ktorú vlastne Vašek napríklad komentuje na Nova Sporte a ktorú poznáme všetci. A tam skončil na 3. mieste v tom šampionáte v roku 2022 iba 7 bodov za víťazom v tej sezóne, takže tiež vynikajúci výsledok. O rok na to 2023 sa posúva do šampionátu F2, jeho debutová sezóna 6. miesto, takže tiež si myslím, že vlastne, ak sa nemýlim, tak 6. miesto debutoval aj vlastne Kimi Antonelli v tejto sezóne v F2. Presne tak. Takže super, majú to vlastne narovnako. No a uplynulý rok takisto Oli Berman pôsobil v šampionáte F2 v roku 2024 a tam skončil na 12. mieste, ale tam treba povedať to, že vlastne niektoré tie víkendy nejazdil, keďže sa účastnil pretekov vo Formuli 1, buď nahrádzal Sainza alebo Magnusena, takže tam treba povedať to, že o nejaké body prišiel. Osobne si myslím, že pred tou sezónou, ak odliadneme od toho, že nevedelo sa, že Prema bude mať problémy a že Oli bude zaskakovať aj vo Formuli 1, tak asi patril medzi kandidátov na ten titul v F2, ale to, akým spôsobom sa vyvinula tá sezóna a aké tam boli okolnosti, ja si osobne myslím, že na konci roku ani nikto nepozeral na to, na koľkatom mieste on skončil. Já si trochu říci, že tohle je opravdu téměř nic nevykazující umístění, protože musíme si také uvědomit to, že Oli Berman už v polovině sezóny F2 věděl, že bude závodit za Haas. A myslím si, že ta jeho koncentrace už šla úplně, ale úplně jiným směrem, než dokončit nějak důstojně v trápící se Premě sezónu Formule 2. Jo, tam si opravdu dokážu představit, nebo já sám bych takhle fungoval, když bych věděl, že mě za necelý půl rok čeká výrazné, ale opravdu výrazné povýšení a v mém aktuálním, nebo na mé aktuální pozici to úplně neklape, tak už se logicky nebudu zas až tak moc, zní to blbě říct, ale nebudu se už zas až tak moc snažit všechno zachránit na poslední chvíli a tak nějak to dovést důstojně, když vím, že za půl roku budu pracovat někde jinde a tam potřebuju, abych ty výsledky pracovní podával. Myslím si, že tam je to úplně logické. Ukáže čas, jak dobrým Oli Berman bude, ale já si troufnu říci, že i tady máme taková podobná očekávání, že je to velmi, velmi nadějný závodník a ta jeho budoucnost si myslím, že je také nastavená veľmi dobře, podobne ako u Kimiho Antonelliho. Tak poďme k tej tvojej myšlienke, čo si vlastne naznačil. Častokrát sa pri tom Haase a pri Olim Bermanovi skloňuje Ferrari. Je to vlastne produkt Akadémie Ferrari, ich junior. A takový Leclerc 2.0, dá se říci. Áno. A myslím si, že nebudem hovoriť žiadnu novinku, že ak poviem v budúcej sezóne, ak bude dobre Ferrari, tak môže byť aj ten Haas lepší. Myslím si, že ak Ferrari spraví všetko správne a postaví rýchly monopost, tak bude z toho nejakým spôsobom profitovať aj Haas. Takže to môže byť výhoda aj pre Bermana s Oconom v tom Haase. Ale tak načetol si to Ferrari, tak poďme do toho, povedz mi niečo k tomu. No zajímavé je, že když Oli Berman podepisoval smlouvu s Haasem, tak se tam uvedlo víceletý kontrakt. A nebylo vlastně dáno, na jak dlouhou dobu vlastně Oli Berman v tom Haase zůstane. Nebo veřejně známo to určitě nebylo. Aby som to obhájil, tak toto už je taká bežná prax v tej Formuli 1. Ano, přesně tak. Dneska už nevidíme na 2 na 3 roky, vidíme prostě multi-year deal nebo něco v tomto smyslu. Každopádně
před celkem nedávnem Ayo Komatsu se tak jako nechci říct, že prořekl, ale dal celkem jasně najevo, jaké úmysly s Olím Bermanem jsou, když Ayo Komatsu řekl, máme Olího propůjčeného na prozatím 2 roky. A to je stejná doba, jak dlouhou má v tuto chvíli platnou smlouvu Lewis Hamilton z Ferrari. A pokud Lewis Hamilton na konci roku 2026 zkrátka ukončí svou kariéru a nebude prodlužovat spolupráci s Ferrari, minimálně tedy na pozici závodního pilota, a Olímu se bude dařit, zajede tam nějaké pěkné výsledky a nebude to vyloženě tragédie, což ani jeden z nás nepředpokládá, tak si myslím, že se tady někdo velmi výrazně hlásí o tuto sedačku. Určite. S týmto sa naprosto stotožňujem a to, čo povedal Komatsu, pre mňa osobne ani není nič prekvapivé. Ja si myslím, že to tu bolo jedna z tých epizód, kedy vlastne tá zmluva pre Oliho Bermana bola oznámená a ja som to už vtedy povedal, že ak všetko v tej jeho kariére pôjde správne a on ukáže alebo potvrdí tie výsledky, ktoré mal v tom predošlom roku, hej, že aj keď išiel za ten Haas na miesto Magnusena, tak myslím si, že to, čo predviedol, bolo dobré. Tak ak všetko toto pôjde povedzme v najbližších 2 rokoch správne a on bude robiť tieto kroky tak, ako robil doteraz, tak ja si osobne myslím, že tá cesta pre neho do toho Ferrari je jasná. A teraz to podľa mňa není z našej strany tak, že by sme posielali Hamiltona do dôchodku a myslím si, že aj trošku predbiehame týmito vecami alebo touto debatou, ale scenáre môžu byť rôzne. Hamilton to skúsi 2 roky, Ferrari postaví vynikajúce auto, Hamilton vyhrá 8. titul, splní si posledný rekord, ktorý potreboval prekonať, ktorý vlastne je jediný z tých rekordov podľa mňa, ktorý mu ešte nepatrí, a povie si, že OK, I'm done with this a odíde. A môže byť aj opačný scenár. Hamilton to skúsi 2 roky, Ferrari, tak ako sa pokúša od 2007, tak sa bude pokúšať ešte ďalej a ten monopost skrátka nepostavia dobrý a nepôjde to. A on si povie po 2-3 rokoch, že OK, tak asi už to proste nedám a tento rekord neprekonám a zabalí to a tá sedačka sa napríklad uvoľní. Takže tie scenáre sú rôzne a není to tak, že by sme teraz Hamiltona posielali do dôchodku. Vieme, že tým predbiehame, ale chceme tu nejakým spôsobom načrtnúť to, že za nás oboch Haas nebude posledná zastávka Oliho Bermana. Přesně tak. Se ještě vyjádřím právě takhle k tomu Lewisi Hamiltonovi. Myslím si, že on právě bude mít dokonce i to hlavní slovo, když to takhle povím, protože pokud se rozhodne pokračovat i po sezóně 26, tak věřím tomu, že mu Ferrari ještě smlouvu prodlouží, protože určitě nechceš úplně jakoby takhle odepisovat několikanásobného mistra světa a držitele téměř všech rekordů, a pokud bude rozhodlý pokračovat, troufnu si říci, že i s Bermanem možná třeba ještě rok počkají a uvidí se co dál, ale jak už si řekl, to opravdu hodně předbíháme, ta spolupráce se ještě pomalu ani nerozjela a my už tady mluvíme o jejím konci, tak můžeme od toho dál. Jenom teda, abychom si to zase takhle trochu sesumarizovali, my už jsme tak naše očekávání v podstatě jako řekli, nastínili, ale ať to máme všechno takhle jako jednotné, tak naše očekávání ohledně Oliho Bermana je, že pravděpodobně asi nesklame. Jestli překoná nebo bude bojovat s Estebanem Oconem, troufnu si říci, že za začátku se bude Oli lehce rozkoukávat. Ono, už je to zase trochu jiná forma tlaku, když jsi jen náhradník a můžeš překvapit a můžeš něco zajet, než když jsi už kmenový trvalý závodník, jezdec té stáje, kde už musíš naopak něco zajet, ale troufnu si říci, že do poloviny sezóny bude Oli Berman více než vyrovnaným kolegou Estebana Ocona a som zvedav, jak bude vypadať tá druhá polovina. Naprosto sa stotožňujem so všetkým, čo si povedal. Tiež dávam tomu pol roka a myslím si, že od tej druhej polovice sezóny to Oli, myslím si, že čo sa týka úspechov alebo tých pozícií, kde bude končiť tie závody, tak bude absolútne prečí toho Ocona. A čo sa týka toho, možno ešte trošku spravím takú paralelu s Antonellim. Myslím si, že tu je super, že Berman štartuje v Haase. Že skrátka od toho Haasu
tam keď skončíte 15, tak akože vieš, že v prvých 3, 4, 5 pretekoch, keď on skončí 15 alebo 13, tak svojím spôsobom mu nikto nič nebude vyčítať, alebo keď vypadne v prvej časti kvalifikácie. Proste si povedia, že nováčik a dáme mu proste čas. Keď sa to stane v Mercedese, tak tam už ako keby, že také benevolentné to meritko podľa mňa nebude a tam skrátka tí ľudia a fanúšikovia budú očakávať výsledky hneď, takže v tomto je to za mňa super, že Oli štartuje v Hase a odštartuje podľa mňa tú kariéru v nejakom, nazvime to, slabšom týme alebo nižšie postavenom týme a presne ako Vašek povedal, ja očakávam od neho veľké veci, nehovorím, že to bude hneď, myslím si, že tá druhá polovica sezóny už by mohla byť taká, že bude tam niekde končiť okolo toho 10. miesta, 9. pozbiera tam nejaké body a tak a postupne, ak to pôjde takýmto spôsobom ďalej, tak ja osobne dávam veľkú nádej jeho kariére a myslím si, že má pred sebou svetlú budúcnosť. Naprosto souhlasím, tentokrát zase já jenom to takhle podtrhnu a myslím, že můžeme se zase posunout trošku dál, ať to trošičku urychlíme, bavíme se už poměrně dost dlouho a máme teprve 2 jména za sebou. Pokud jsme zvědaví, jak bude vypadat druhá polovina sezóny v Haasu, co se týče nějakých možných divokých momentů, tak co se potom bude dít ve stáji Racing Bulls, tak to si nedokážu vůbec představit teď, protože Liama Lawsona nahradí Isaac Hadjar a myslím si, že nás čeká velmi, velmi zajímavých vysíleček. Ono sa to tak možno nezdá, ale Vašek je veľmi veľký fanúšik Isaaca Hadjara. Já nechci, ne, ať to uvedeme na pravou míru, já tady zase nechci nikoho předběžně nějak kritizovat nebo něco takového, ale tím, že jsem si už v loňské sezóně mohl vyzkoušet, odkomentovat pár přenosů i Formule 2, tak jsem měl právě i tu možnost sledovat a hlavně slyšet projev Isaaca Hadjara. A já musím říci, že pokud někdo nadával na Yukiho Tsunodu, že to je horká hlava a že má agresivní vysílačky, tak to si počkejte na Isaaca Hadjara, pokud jste ty jeho ještě neslyšeli. Na straně druhé musím ale férově přiznat, to zase jako je pravda, že on není vůbec špatným pilotem. Konec konců Isaac Hadjar do konce loňské sezóny ve Formule 2 bojoval o jezdecký titul, což v tak konkurenčním prostředí není vůbec nic jednoduchého a už to samo o sobě potvrzuje ty jeho kvality, které on má. On nebude špatný pilot, bude rychlý. To já si myslím, že o tomhle se bavit nemusíme a troufnu si říct, že opravdu tam může jít o nějaké i jako překvapení a že by se Yuki Tsunoda po pár letech mohl i zapotit, co se týče porovnání s týmovým kolegou. Ale co mi to tam, ale to je pouze jen můj osobní názor, trochu vadí, je taková ta jeho emocionální nevyzrálost, nebo jak to popsat. Myslím si, že první moment, kdy se mu nebude něco líbit, někdo mu blbě skříží cestu v kvalifikaci a hned uslyšíte, co tím myslím. No, podľa mňa tretie meno, ktoré teraz otvárame, Isaac Hadjar, má trošku inú cestu do tej Formuly 1 ako tie predošlé dve, Antonelli s Bermanom. Vysvetlím, ja mám pocit, že do doby, kedy Sergio Pérez už začal byť tak tragický, že už bolo proste jasné, že musí odísť z toho Red Bullu, tak do toho momentu som meno Isaac Hadjar v spojitosti s nejakým povýšením do Formuly 1 ani raz nepočul. Že tieto dve slova, alebo teda tieto dve veci, Isaac Hadjar, Formula 1, nevidel som to v tejto spojitosti. A svojím spôsobom Isaac Hadjar môže teraz zdvihnúť telefón a poďakovať Čekovi Pérezovi v Mexiku niekde na pláži, že Čeko, ďakujem ti, že si jazdil tak biedne v minulej sezóne, vďaka tomu mám sedačku na ďalší rok vo Formuli 1. A viem, že to znie trošku bizarne, ale skutočne to takto bolo. Ale aby som vlastne nejakým spôsobom, aby to nevyzeralo, že chcem Isaaca Hadjara zhodiť, tak poviem, že myslím si, že má za sebou to juniorské portfólio výsledkov, ktoré vôbec není zlé.
v roku 2022 debutoval v F3 a skončil v debutovej sezóne na 4. mieste, takže ja si myslím, že super. Hneď ďalšiu sezónu sa posúva o kategóriu vyššie do F2. Bola to debutová sezóna, 14. miesto, úplne v pohode, ideme ďalej. Posledný rok, ktorý práve ubehol, 2024, druhá sezóna v F2 a druhé miesto, s tým, že druhé miesto, myslím si, že treba vysvetliť, akým spôsobom skončil druhý, že do posledných pretekov v Abu Dhabi kvázi Isaac Hadjar bojoval s Gabrielom Bortoletom o ten titul a myslím si, že ten súboj mohol byť ešte oveľa zaujímavejší aj v tých posledných pretekoch, ale Isaac tam spravil chybu na štarte, keď vlastne mu to myslím, že skapalo, on sa nerozbehol a tým pádom už bolo jasné, že o ten titul nebude môcť v tých posledných pretekoch nejakým spôsobom bojovať, ale len tým som chcel uvieť na pravú mieru to, že to nebolo druhé miesto, že skrátka skončil druhý, ale to bolo druhé miesto s tým, že do posledných pretekov mal on šancu na to, aby sa stal šampiónom F2. Takže ja si osobne myslím, že to portfólio, ktoré on má výsledkov, tak je veľmi dobré a svojím spôsobom akože druhé miesto v šampionáte F2 prichádza do Formuly 1. Ja si osobne myslím, že tie výsledky od neho môžeme očakávať. Ty si velmi správně řekl, že to druhé místo v loňském šampionátu Formule 2 nebylo druhé místo typu jsem druhej, tak s prvním se nemůžu měřit. To bylo druhé místo ve stylu sakra, já jsem druhej. Presne tak. Protože mu to opravdu uteklo mezi prsty. Navážu ještě teda na jednu myšlenku velmi zajímavou, ta mě napadla až teď, jak si začal mluvit o tom, že Sergio Pérez byl objektivně tragický v loňské sezóně, tak stejně tak jako Pérezovi si myslím, že Hadjar může děkovat i Ricciardovi. Protože nebýt těch zmařených výsledků, tak Péreze šupnou pryč, jde tam Ricciardo, rok zůstane Lawson ve V-Carbu, respektive Racing Bulls a uvidí se a potom samozřejmě by tam pro Hadjara místo nebylo. Takže těma dvěma pánům, asi ano, ty si to řekl velmi dobře, může Isaac Hadjar děkovat. Jinak takhle ještě co se týče Isaaca Hadjara, je to taková, a teď jak to říci, já si troufám tvrdit, že opravdu co do rychlosti se týče, tak má Racing Bulls celkem zajímavou jezdeckou dvojici, protože Hadjar umí doručit výsledek, umí ho doručit i pod tlakem, loni to několikrát ukázal. Zároveň ale je tam velmi, velmi tenká hrana toho, kdy dojde k takovému, já nechci říct, že sesypání, ale k takové ztrátě koncentrace, k takové vnitřní nervozitě, kterou už ani on neustojí a konec konců to potrhuje i vývoj loňské sezóny F2, kdy on do poloviny sezóny vedl a navyšoval šampionát, pak se mu nepovedl jeden závod, přitáhl se Gabriel Bortoleto a už to potom tak nějak mu to zkrátka uniklo. Takže velmi těžko soudit a já jsem strašně zvědavý, jakou vlastně budoucnost Isaac Hadjar před sebou má, protože tady už si vůbec nejsem tak jistý jako u Oliho Bermana nebo Kimiho Antonelliho. Tam opravdu bude strašně záležet na tom, jaká situace konec konců bude i v Ačkovém týmu Red Bull. O tom se budeme bavit také za chvilku. Ale tady opravdu, jestli to je také jen nějaké, odpuste mi ten výraz, ale dočasné řešení, nějaká přestupní stanice, než tam dají někoho jiného. Nabízí se například Arvid Lindblad, který dělá kroky k tomu, aby se do Formule 1 velmi brzy dostal. Těžko říct. Opravdu si netroufám říci. Ja budem trošku diablov advokát, ja som tej F2 veľa nenasledoval a nevidel som toho Hadjara až toľko v akcii, ale trošku sa zase vrátim na to, čo som spomínal, ten posledný závod sezóny F2 v Abu Dhabi a bol tam vlastne ten moment, kedy on proste spravil chybu na štarte a skapalo mu to a presne to bol moment, kedy on to mohol vzdať, povedať si, že je to všetko vybavené a ja už tu nemám žiadnu šancu to nejako ovplyvniť a práve vtedy on mne prišiel aj v tých vysielačkách
že skrátka sa kusol, bol úplne ticho a snažil sa ešte s tým niečo urobiť. Na konci dňa sa mu to nepodarilo, bola tam už proste veľká strata, myslím, že tam museli ísť aj do boxov alebo také niečo a potom tam strácal 1 alebo 2 kola už na všetkých, takže nepodarilo sa mu to, ale svojím spôsobom sa trošku kusol a chcel niečo ešte s tým výsledkom urobiť, aj keď vedel, že na štarte spravil obrovskú chybu, takže toto je moja ako keby, že tá najčerstvejšia spomienka na neho a ja si asi toto budem nejako držať do tej sezóny. Uvidíme, ako ma o tom presvedčí alebo nepresvedčí. Som na neho akože veľmi zvedavý, hlavne čo sa týka toho, že ho až tak dobre nepoznám a viem o ňom akože veľmi málo. Takže tak. Zaujímavé bude určite to porovnanie s Yukim a čo sa týka tej výbušnej povahy alebo tých nadávok a tých vysielačiek, tak Yukimu to trvalo 3 roky, tak uvidíme s akým mindsetom príde Isaac Hadjar, takže tak, ale tu je zase tá výhoda toho, presne ako pri Olim Bearmanovi, že Hadjar skrátka nejde do top týmu, Hadjar ide do týmu, ktorý bude niekde v strede pola, možno viacej k tomu chvostu a ja si osobne myslím, že tam presne on keď príde a prvých 6-7 víkendov nezajazdí nejaký skvelý výsledok, tak až tak sa moc nestane a viem, že možno sa to teraz nebude zhodovať s tým, čo sa dialo v minulých sezónach, napríklad odvolám sa na Nika de Vriesa, ktorý dostal vyhadzov po myslím, že 10 alebo 11 veľkých cenách a bol to vlastne v tom istom týme, ale ja viem, že to bude teraz znieť bizarne, ale Red Bull už nemá veľa možností, kým by ho v tejto sezóne nahradil. Hej, že fakt už iba jedine, že by znovu toho Ricarda vyťahli. To je přesně to, co jsem teď vlastně jako bych chtěl říct. Ty, jak jsi mluvil o tom, že Oli Bearman jde do Haasu a je to vlastně jako psychicky lepší, tak jsem ti právě chtěl jakoby říci, no jo, jenomže Oli Bearman jde do Haasu, který je stabilní, co se týče jezdců, ale vlastně ty potom, jak si hned řekl, že vlastně Red Bull už nemá z čeho vybírat, tak vlastně teď už ta situace také v podstatě jako u Red Bullu dá si říct, že stabilní, protože oni už nemají koho. Koho by si tam potom jinak dal, to je pravda. Nabízí se ještě ve Formuli 2 Pepe Martí, ale ano, nějaké zajímavé výsledky loni ukázal, je to také junior Red Bullu, ale že by se zapsal nějakým takovýmhle písmem jako Isaac Hadjar v té loňské sezóně, úplně si nemyslím. Arvid Lindblad, už jsem ho zmínil, strašně mladý kluk. Loni na startu v Bahrajnu mu bylo 16 let, teď už mu teda je 17, věková hranice se snížila, to je pravda. Na straně druhé ten kluk má také za sebou jen motokáry, F4, F3. A letos bude debitovat ve Formuli 2, takže strašně další jako velký risk a jsem velmi zvědavý, jak se tadyhle to ještě vyvrbí. Ale abychom teda přemostili na naše očekávání, tak asi si troufnu říct, že se shodneme v tom, že Isaac Hadjar asi už bude trochu více zatápět Yukimu Tsunodovi a asi se máme těšit na velmi zajímavé vysílečky. Asi takhle to trošičku humorně zakončím. No, asi tak by som to povedal, že ja som najmä zvedavý na to porovnanie Hadjar-Tsunoda a som zvedavý, čo to ukáže. Dal by som tomu voľný priebeh minimálne v prvej tretine, v prvej polovici tej sezóny a potom môžeme nejakým spôsobom hodnotiť. Takže tak, ale ak sa Tsunoda v poslednej sezóne veľmi zriedkavo dostával na body, tak myslím si, že Hadjar to bude mať ešte komplikovanejšie. Tam to také podtrhnu. A mám teda úplně poslední myšlenku. Zkusíme si tipnout, jestli i vzhledem k tomu přísnějšímu trestu za nadávky dostane Isaac Hadjar nějaký distanc? No, tak dúfam, že má dobrú peňaženku, že ju má plnú, alebo minimálne teda bankový účet, lebo čo som tak pozeral, tak tie tresty finančné budú docela vysoké a čo je na tom najviac bizarné, tak
vlastne v novej sezóne, ak budú tie prehrešky sa opakovať, tak vlastne vedenie šampionátu môže pristúpiť aj k tomu, že vám odpočíta body za to, že budete nadávať opakovane. Za mňa osobne veľmi bizarná vec, ale o tom sa môžeme pobaviť niekedy inokedy. No, ak to bude tak, ako hovoríš, ty máš s ním väčšiu skúsenosť, takže si toho počul z tých vysielačiek oveľa viacej, tak myslím si, že určite k nejakému trestu príde, ale skôr asi iba k tomu finančnému. Uvidíme. Přesuneme se zase o nějakou tu garáž dál a budeme se bavit shodou okolností o největším konkurentovi Isaaca Hadjara v loňské Formuli 2, protože dalším do party je, a já si troufnu říci lehce nečekaně, alespoň v mých očích, tedy Gabriel Bortoleto, což je brazilský závodník, 20 let, rodák přímo ze São Paula, který bude v letošní sezóně hájit barvy týmu Kick Sauber a od následujícího roku přímo německé automobilky Audi. A je to pilot s velmi zajímavým a také pestrým životopisem. O tom se pobavíme za chvilinku. No, tak máme zase Brazilce na startovním roštu. Toto je myšlienka, ktorá je super na úvod. Ja som rád, že si to otvoril. No, myslím si, že tento market okolo Brazílie a celkovo Južná Amerika, tak má veľkú históriu a silnú históriu vo Formuli 1. Obrovskú. Myslím si, že presne tak, Ayrton Senna, myslím si, že viacej ani netreba hovoriť, stačí povedať iba toto meno. Já si ještě myslím, vedieť... promiň, jenom, že ti přerušujem, dokud tu myšlenku nezapomenu, že ono právě hodně nových a mladších diváků si ani nedokáže uvědomit, jak velký ten odkaz Brazílie ve formuli má. Přesně, ty si řekl Ayrton Senna, ale můžeme říct si i Nelson Piquet, Emerson Fittipaldi. To jsou prostě jména, která jako rezonují. A teď, promiň, dokončí myšlenku. A z tých nových napríklad Felipe Massa, ktorý jazdil za Ferrari, takže ja si osobne myslím, že tá Brazília má skutočne silnú históriu vo Formuli 1. Tie mená, ktoré si vymenoval, tak tomu svedčia. To najjasnejšie zo všetkých tých mien je určite Ayrton Senna, o tom sa nemusíme ani baviť. Takže ja si osobne myslím, že pre Brazíliu ako takú, pre tých fanúšikov, ktorí, myslím si, že ich tam kopec, vidíme to každý rok, keď sa tam príde na ten okruh, tak tí ľudia sú tam úplne že zbláznení do Formuly 1, tak pre týchto ľudí je to skvelé, že on prichádza na ten grid F1 a že svojím spôsobom budú mať niekoho toho svojho, komu môžu fandiť. Takže za mňa osobne toto je veľmi silné a veľmi super pre ten celý market Južnej Ameriky a najmä aj po tom, čo vlastne skončil Sergio Pérez, ktorý nejakým spôsobom, OK, Mexiko je Stredná Amerika, ale nejakým spôsobom to on tak združoval, takže ja si osobne myslím, že super myšlienka na úvod, že máme po dlhšej dobe, neviem, myslím, že od roku 2017, kedy naposledy skončil vlastne Felipe Massa, tak potom sa tam už iba ukázal Zahás a teraz mi skús pomôcť. Keď sa stala tá nehoda Grosjeanovi, tak Zahás zaskakoval, myslím, že 2 závody a neviem si spomenúť na meno. Piero Fittipaldi. Áno, super. Oni tam mají trošičku, ta rodina má trošičku zvláštní rodokmen, kdy i strýc je mladší než vnuk. On se Emerson ještě činí ve svém pokročilém věku, ale teď si právě nejsem jistý, jestli Piero nebo Pietro, teď se strašně omlouvám, úplně mi to jméno také vypadlo, tak si nejsem jistý, jestli je vnuk. Myslím, že Pietro. Ano, tak vůbec nejsem jistý, jestli je to vnuk anebo syn Emersona Fittipaldiho. To bych vám teď kecal. Ale takže áno. Vynikajúce meno z Brazílie na štartovom rošte. Treba na začiatok povedať pre ľudí, ktorí možno Bortoleta až tak nepoznajú, že on sa nezjavil len tak náhodou. Myslím si, že to, že má talent, tak potvrdzuje to, že bol súčasťou juniorského programu McLarenu. Myslím si, že keď taký prestížny a historický tým ako McLaren už dáva niekomu šancu a podporuje ho v tej kariére, tak už to o niečom určite svedčí. A
Ja sa priznám, že do Monzy 2024 som neregistroval Bortoleta vôbec. Vtedy myslím si, že na Monze on získal pole position alebo vyhral tam preteky F2, to už presne neviem. A mal príľbu, ktorú on to aj nejakým spôsobom vysvetľoval, že komunikoval s rodinou Ayrtona Senu a chcel to ako keby, že nejaké schválenie od nich a mal takú príľbu, ktorá vlastne odkazovala na toho Ayrtona Senu a nejakým spôsobom si ho pripomínala a vtedy som ho ja začal vnímať a začal som si hľadať nejakým spôsobom, že aké sú jeho výsledky alebo čo má za sebou. Veľmi rýchlo zhrniem roky 2020 a 2021. V roku 2020 začal v F4, bola to talianská podkategória F4, tam debutoval, skončil 5. Rok na to sa účastnil 2 šampionátov, jedno bolo Formula Regional European Championship a Formula Region Asian Championship. V tej európskej časti skončil 15. a v tej ázijskej časti skončil 6. No a od roku 2022 to začína byť s jeho kariérou veľmi seriózne a v roku 2022 prichádza do šampionátu F3 a hneď v tej prvej sezóne vyhráva tento šampionát. V následujúcom roku 2024 ide do šampionátu F2 a takisto ho vyhráva a Vašek vám povie, že ktorý ďalší pilot, ktorý už aktuálne jazdí v papajových farbách, má rovnaký životopis. Není to Lando Norris. Je to Oscar Piastri samozřejmě. A já mám ještě pořád před očima, jak velký humbuk kolem Piastriho byl. A to nejen ve spojitosti s Alpinem, ale celkově s tím, jak on byl vnímán. Že to je také další velký talent a troufnu si říct, že po 2 letech, které teď Piastri strávil u McLarenu, dostal těmto tvrzením a troufnu si říct, že Piastri je také budoucím, já se bojím říct to slovo šampionem, ale určitě jezdcem, který má na to bojovat o titul. Takhle to povím. Jednoznačně určitě. A Gabriel Bortoleto přijde mi trošičku škoda, že je v takovém stínu, ty si konec konců sám řekl, že si ho zaznamenal vlastně až letos na Monze, což já ti nevyčítám, samozřejmě každý ty nižší kategorie nesleduje, ono je také náročnější je sledovat kvůli vysílacím časům, že jsou dříve než ty F1, to naprosto chápu, ale určitě to je pilot Bortoleto, který si za mě zaslouží poměrně velkou pozornost a jak už jsem ze začátku dnešní epizody říkal, pro mě je Bortoleto a Behrman nováček takový ten asi nejvíce komplexní, který dokáže, si troufnu říci, odvést nebo doručit výkon hned od samého začátku. Jsou oba dva velmi přizpůsobiví. Bortoleto to dokázal tím, že postupně šplhal, přesně jak už si řekl, 23 F3 titul, 24 F2 titul a je zkrátka velmi adaptabilní. Ollie Behrman, myslím si, že znovu se odkážeme na Saudskou Arábii, ale konec konců můžeme i na Azerbajdžán, i na Brazílii, kdy také neplánovaně zaskakoval. Jsou to prostě kluci, kteří i přesto malé množství zkušeností, které mají s těmito velkými vozy, se s nimi dokáží i poprat opravdu se ctí na velmi dobré úrovni a netvrdím, že Gabriel Bortoleto bude v top 10 v šampionátu, ono zase musíme vzít v potaz, jaký monopost bude mít k dispozici a troufám si říct, že bohužel ten nejslabší ze všech. Ale nemyslím si, že by si měl Bortoleto v příštím roce nějak ztratit. To si opravdu nemyslím. Presne ako si to povedal, že rovnaký životopis má Oscar Piastri, alebo teda veľmi podobný, takisto šampión F3, rok na to šampión F2 a ja si presne si to pamätám, aký humbuk bol okolo toho, že nie, že Piastri je obrovský talent a Piastri bude určite šampiónom vo Formuli 1, ale aký humbuk bol okolo toho, že Piastri vlastne tú jednu sezónu sedel a nedostal tú sedačku v F1 hneď. A ja si osobne myslím, že je skvelé, že
talentovaného pilota, ktorý vlastne behom 2 rokov vyhral F3 a F2 a hneď sa posúva do F1, tak je to skvelé, že vlastne sa našla pre neho tá sedačka. Bolo by to veľmi smutné a veľká škoda, keby takýto talent znovu sedel rok a čakal na nejakú príležitosť. A nebo by sa do F1 vôbec nedostal. Presne tak. Takí sú takoví. Presne tak. No áno, jasné. Nemusíme sa ani do takej histórie Felipe Drugovič. Ďalší Brazílčan. Ano, nebo loni... A sme doma. A nebo teď už před 2 lety téměř 23, Theo Porcher, také velmi zajímavý závodník. Presne tak. Takže ja sa veľmi z toho teším, že pilot s takýmto portfóliom, s takýmto životopisom dostal hneď automaticky po výhre v F2 šancu vyššie. A presne ako si ty už načrtol, tak je super znovu ako pri Bermanovi a aj pri Hadžarovi, že začína, no myslím si, že Bortoleto bude začínať v najhoršom týme. Myslím si, že to tak môžeme označiť. Bolo to tak aj v minulej sezóne. Trvalo im 3/4 sezóny, kým vôbec získali nejaký bod v Sauberi. Takže ja si osobne myslím, že oni budú pokračovať v tomto trende minimálne do momentu, kedy to neprevezme Audi a niečo sa tam konečne fundamentálne nezmení, tak to bude iba výkladná skriňa na nejaké sponzorské logá a podobne. A ja neočakávam, že sa tam budú diať nejaké veľké výsledky. Čakám, že to bude ten 10. tím zo všetkých najhorší. Ale treba povedať, a to bude veľmi dôležité podľa mňa v kariére Gabriela Bortoleta, že sadne do sedačky vedľa pilota, ktorý je, myslím si, že momentálne 3. najstarší, tým pádom ho môžeme označiť aj za veľmi skúseného. Je to Nico Hülkenberg a myslím si, že Hulk je už v takom veku, kedy nepotrebuje si s nikým nič dokazovať a s niekým sa tam lakťovať a pretlačať sa, že ja som o 10 rýchlejší a podobne. A práve Hulk sa môže postaviť do tej pozície, že bude odovzdávať tie svoje skúsenosti Bortoletovi a myslím si, že to je najlepšie, čo sa tomu Bortoletovi mohlo stať. Pokud se nebude inspirovat ziskem pódií. Pardon. ne. A to už bude iba v jeho rukách. No tak ono zase jako s promnutím kraxnou, co bude mít, já si myslím, že Gabriel Bortoleto začne pomalu jako skoro v F2 znovu, takže ale ne, trošku jsem to odlehčil. Nico Hülkenberg představuje pro Bortoleta výborného týmového kolegu. Možná ti samotný Hulk bude trochu oponovat, ten zrovna nedávno řekl, že určitě není v souboru pro to, aby byl mentorem mladíčkého Bortoleta. Na straně druhé Hülkenberg není konfliktní závodník. Určitě není, je to velmi spolehlivý jezdec, renomé má pořád velmi kvalitní, všichni o něm vždycky řeknou, že to je velmi kvalitní, dobrý pilot, takže si myslím, že Hülkenberg i nevědomky stejně bude Bortoletovi dávat poměrně dost cenné zkušenosti a rady. I zpětnou vazbu Bortoleto se má opravdu učit, nebo se může učit opravdu od jednoho z těch nejzkušenějších, což je samozřejmě velké plus i pro ty budoucí roky. A jsem zvědav, jak tam bude ta dynamika fungovat, ale už jsme to načrtli, ani jeden z nich nejsou úplně konfliktními závodníky, tam si myslím, že to bude celkem dobré. Kdo skončí před kým, to si netroufám říci, protože ono je i dost možné, že ani jeden z nich za tu sezónu bod nezíská, i když nějaký halus závod může být, ale ten vždycky se potom potřeba brát s rezervou. Asi bych možná mohl jít pomalu k našemu očekávání, už jsme to také zase jako trochu nakousli, pokud teda ještě nemáš ty nějakou myšlenku k tomuhle. Nie, jasné, poďme na to, akože čo sa týka tých očakávaní, tak za mne zo začiatku bude úplne stačiť možno nejaká účasť v druhej časti kvalifikácie v tej Q2, ak by sa tam dokázal prebojovať, lebo poznáme tú štatistiku, ja som ju tu v niektorej epizóde hovoril, Guan Yu Zhou bol vlastne vyslovene najhorším pilotom uplynulej sezóny a jeho priemerný výsledok v kvalifikáciách bolo 20. miesto, hej. Takže ja dúfam, že Bortoleto, a verím tomu, že on na to má proste tie skilly,
tak sem tam by sa mohol objaviť aspoň v tej druhej časti kvalifikácie. Niekde tam jazdiť možno okolo toho 13. 12. miesta a ak sa niečo skomplikuje, tak zobrať nejaký bodík, ale tiež toto neočakávam. Skôr tú Q2, tie body budú veľmi komplikované, lebo ten Sauber za mňa osobne bude tragicky tiež ako v minulej sezóne. Trochu navážu na to, co očekáváš ty, máme to velmi podobné. Nemyslím si, že bude tak konzistentní jako Guan Yu Zhou. To si myslím asi, že ne, že by tam nějakou tu Q2 dát mohl. Konec konců ke konci loňské sezóny i Sauber byl schopen zajet i Q3, takže možná třeba nějakým velmi solidním výkonem by se tam třeba 1-2krát za sezónu mohl objevit. A v průběhu té sezóny troufám si říci, že asi ne, že by Hülkenberga nějak v průměru porazil, ať už na závody, na kvalifikace, ale troufám říci, že by se mu mohl i nějak jako do rychlosti a těch výsledků jako dorovnat. A to si myslím, že pokud Bortoleto to splní na první sezónu, když vezmeme v potaz, jak špatné auto z největší pravděpodobnosti bude mít jako dostačující pro to, aby si udržel sedačku i nadále. Presne tak. No a teraz vlastne z jednej strany zemegule z Brazílie ideme cestovať na úplne opačný koniec a ideme do Austrálie a budeme sa venovať Jackovi Doohanovi, ktorý podpísal zmluvu s Alpine a myslím si, že je na mieste to otvoriť informáciou, ktorú sme spomínali v poslednej epizóde, ktorú sme tu mali, že tá zmluva, ako to tak zatiaľ presakuje z tých zákulisných informácií, tak nemusí byť na celú sezónu a mala by tam byť nejaká klauzulka na prvých povedzme 4 až 6 závodov, hej, na nejakú tú prvú štvrtinu celej sezóny. Takže no, myslím si, že k tomuto sme povedali. Ak to niekoho zaujíma, tak určite si nájdete tú poslednú epizódu, ktorú sme vydali. Venujeme sa tam tomu podľa mňa dosť podrobne, riešime tam aj Franka Colapinta, riešime tam celú túto zmluvu. Poďme sa venovať Jackovi Doohanovi ako zatiaľ podpísanému pilotovi Alpine pre nasledujúcu sezónu. Tak povedz, aký je tvoj názor na neho? Jack Doohan je za mě kvalitní závodník. Já si teď tady s tebou trochu prohodím role, já tentokrát já vyjmenuji, když tak ty umístění, která nazbíral v průběhu juniorských doprovodných sérií. V roce 2020 debutuje ve Formuli 3, kde obsadil 26. místo, což je pravda, ten rok se mu asi moc nepovedl. Zároveň ale hned o rok později v sezóně 21 ve Formuli 3 získává místo druhé. V ten samý rok ještě si odskočil už i rovnou do Formule 2, kde odjezdil poslední 2 závody. A v letech 2022 a 2023 strávil také ve Formuli 2, kde skončil 6. a 3. A loňský rok, tedy 24, už byl jako oficiálním rezervním jezdcem Alpinu. Už jenom z tohohle se já si troufám tvrdit, že Jack Doohan za mě nebude špatný závodník. I vzhledem k tomu, odkud on pochází, jeho tatínek Mick Doohan, také několikanásobný mistr světa, ne teda v autech, ne ve Formuli 1, ale v motocyklech. Nicméně tu závodnickou krev tam má. Není to nějaký Jožin, tamhle Bůh ví odkud. Troufám si říci, že Jack Doohan... Z Bažin? Ano, můžeme klidně i Jožina z Bažina, teda Jožin z Bažin, ano, jsem se to zamotal. Ono už nahráváme poměrně pozdě večer, tak proto možná tak působím, že už říkám bludy. Ale zpátky k věci, Jack Doohan za mě je kvalitní závodník. A co mi tam strašně vadí, je to, čím si to ty uvedl. A to je ta údajně smlouva pouze na prvních pár závodů a já se opravdu obávám, že na tom něco bude, ačkoliv tu smlouvu jsem neviděl, protože musíme se k tomu chtě nechtě stejně vrátit, okolo Pintovi stejně aspoň musíme trochu něco zmínit. Rezervního jezdce nepodepíšeš na 5 let a já si troufám říct, že tam může to bez ohledu na to, jaké výsledky Doohan bude mít nastavené tak, že v průběhu sezóny zkrátka bude nahrazen.
trošičku se toho bojím. Je to kruté říct, že ta jeho kariéra ještě ani nezačala a já už se bavím o jejím konci, ale zatím ty informace, které máme, ze kterých my můžeme zatím veřejně čerpat, tak tomu tak trochu jako jdou naproti. Ak sa to naplní, tak táto epizóda bude mať aj part 2, alebo teda druhú časť a budeme vlastne donahrávať časť o Frankovi Colapintovi, lebo svojím spôsobom on by bol ďalším nováčikom. Ve výsledku ano. Dá se taky říci přesně tak. Takže může se stát, že v průběhu sezóny 2025 si tady ještě ten seznam zopakujeme. To už bude spíše asi nějaký jako vyložený speciálek, ale bojím se, že, a říkám to nerad, protože se jedná o Colapinta a toho bych ve Formule 1 také rád viděl, ale asi ne na úkor Jacka Doohana, nebo minimálně ne za konstelace, že odjede prvních 5-6 závodů, kdy se ani nerozkouká a už půjde pryč. To mi přijde opravdu velmi kruté, a to i na poměry F1, která umí být krutá jako taky dost. Ale treba povedať, že Jack Doohan to má skrátka vo svojich rukách, tú svoju budúcnosť, aj keď akože ten kontrakt môže byť napríklad na tú štvrť sezónu, ale myslím si, že ak by vystrelil a ukázal nejaké super výsledky, tak zamotá trošku hlavu tomu vedeniu Alpine a vlastne tie výsledky, ktoré si povedal z predošlých sezón z nižších kategórií, hlavne z tých juniorských, ako napríklad, ja neviem, 3., 6. miesto F2 alebo 2. miesto v F3, tak ja si osobne myslím, že to sú vôbec nie zlé výsledky. Myslím si, že práve naopak, že sú to vynikajúce výsledky pri tej konkurencii, ktorá tam v tých juniorských súťažiach je. Takže ja si osobne myslím, že to portfólio Jacka Doohana je dobré, alebo by som povedal, že až super, a má to vo svojich rukách. Uvidíme, ako sa s tým popasuje. Ja osobne nemám od neho nejaké ultra veľké očakávania, ale hlavne to závisí. A to je kvôli toho, týmu? Nebo kvôli jezdci? Áno, to som presne chcel povedať, že hlavne to závisí na tom, kde sa bude proste nachádzať Alpine. Celé to stojí a padá na tom, že či oni vlastne prídu a budú sa tam držať niekde v dvojčke z Aston Martin, alebo zase sa budú potácať polovicu sezóny niekde na chvoste, ako to bolo minulú sezónu. Takže toto je veľký otáznik, ktorý nad celým tým tímom za mňa osobne visí a som zvedavý, ako to celé vypáli, ale od Jacka Doohana rovnako ako pri povedzme Hadžarovi, ja osobne neočakávam hneď nejaké výstrelky. No, takto. Asi to vedenie Alpinu bude očakávať zázraky hneď. Ja osobne, ak by som to mal podľa seba nejakým spôsobom subjektívne hodnotiť, tak mne by stačili zo začiatku nejaké Q2 a presne jazdiť tam niekde okolo toho 11. 12. miesta, a ak sa niečo skomplikuje, zobrať tam nejaké bodíky. Tak nějak zase opět volně navážu, co se týče toho očekávání z mé strany. Já si trufám říci, že to nebude špatné, respektive, že to nebude tak špatné, jak mnozí, ať už fanoušci, tak ale i někteří experti typují, že Doohan bude na úplně posledním místě. Záleží samozřejmě na výkonnosti auta, ale nemyslím si, že by byl nějak méně třeba kvalitním jezdcem, jako je třeba Lance Stroll nebo někdo takový. To si myslím, že Jack Doohan je na tom opoznání lépe. Ale já i přesto asi to jakoby povím, já očekávám, že v průběhu sezóny, ačkoliv nerad, tak bude nahrazen. Takže uvidíme, budu moc rád, když se spletu, budu moc rád, když tam Jack Doohan zajede opravdu nějaký mega výsledek, kterým to zvrátí, a snad alespoň tu sezónu by si takhle jakoby mohl dopřát, mohl užít. Ollie Oaks, ještě doplním, ten na toto téma dokonce i vydal takové oficiální vyjádření, že Jack Doohan dostane férové podmínky a nějací klávesnicoví bojovníci nemusí Jacka vůbec trápit. Tak uvidíme. Uvidíme, přeci jenom vidět to na nějaké fanouškovské stránce nebo na nějakém zdroji, který není úplně ověřený,
tak asi nad tím také mávnu rukou, ale jelikož s touto informací, co se týče té nejisté budoucnosti Duhana, přišel web jako například The Race nebo Autosport, opravdu velmi renomované zdroje. Obávám se, ale snad se pletu. To sú také vyjadrenia, ktoré Olimu Oaksovi sa môžu veľmi ľahko otočiť a veľmi rýchlo otočiť a ako bumerang sa vrátiť a vraziť ho do chrbta, takže... Presne tak, zvlášť když v tom týmu nerozhoduje. Presne tak, no. Tam minimálne ako to vyzeralo v druhej polovici roku 2024, tak tomu týmu šéfuje a riadi ho úplne niekto iný, takže tak. Zdravíme Flavia. A... Ja ho nezdravím, ty ho môžeš pozdraviť, ja ho nezdravím. OK. No a myslím, že se můžeme plynule přesunout na poslední jméno. Je to Liam Lawson. Ano, víme, že ve Formuli 1 má už něco odjeté, ale jak už Maťo právě na začátku dnešní epizody říkal, nemá odjetou kompletní sezónu. Takže i přesto jsme ho zařadili tedy do seznamu nováčků pro rok 25. A já si myslím, že tady nás čeká poměrně zajímavá debata. Tak pojďme na ní. Liam Lawson, co o něm říci? Tak je to rodák z Hastingsu na Novém Zélandu. Bude ho za krátký čas čekat oslava 23. narozenin, tak mu budeme držet palce a přát mu všechno nejlepší do následujícího roku. A je to z jednoduchého důvodu. On to nebude mít vůbec jednoduché. A troufnu si říct, že to bude mít co se obtížnosti těžké srovnatelné s Kim Antonellim, ne dokonce ještě o něco těžší. Otázka je, alebo inak začnem, že to, ako to bude mať ťažké, je vlastne otázka toho, aké bude mať možno on od toho zo začiatku očakávania a ako sa on k tomu zo začiatku postaví. Lebo ja si pamätám, keď prišiel Sergio Pérez, tak možno tú prvú sezónu v Red Bulle bol v tej pozícii a ju rešpektoval, že idem proste skrátka Maxovi pomôcť získať titul. A vlastne od tej druhej sezóny, tam myslím, že na začiatku sezóny mal nejaké úspechy a on zrazu si zmyslel, že aha, tak ja chcem vyhrať titul, a odkedy si povedal, že on chce vyhrať titul, tak to s ním išlo úplne dolu vodou. Takže toto je otázka toho. Ja na začiatok by som asi odporučil Liamovi, aj keď viem, že je to hrozne patetické nejakým spôsobom to teraz mu tu dávať nejaké rady, ale mal by sa podľa mňa postaviť k tomu tak, že nesnažiť sa mieriť na to, aby som porazil Maxa Verstappena. To je podľa mňa primárny cieľ, ktorý on by si mal určiť. Ja si osobne myslím, že preňho primárny cieľ by mal byť čo najviac sa tomu Maxovi priblížiť. Nie predbehnúť ho, alebo nie poraziť ho. Hej, byť čo najbližšie k nemu, to je podľa mňa ultimátny prvotný cieľ, ktorý by si mal Liam Lawson stanoviť, ale hovorím, ako sa to bude celé vyvíjať, záleží na tom, ako sa on k tomu postaví. Možno má tak vysoké a veľké sebavedomie, že si povie, že ja ho idem poraziť a uvidíme. Ja osobne si ale myslím, že ktokoľvek by si sadol do toho monopostu vedľa Maxa Verstappena, tak by to mal sakra ťažké a postaviť sa do pozície, že idem ho hneď poraziť, tak no neviem, asi málo kto by tam uspel. Ja osobne vidím na tom gride možno 2-3 pilotov, ktorí by dokázali v mojich očiach uspieť a uvidíme. Ja Lawsonovi budem držať palce. Presne ako si na začiatku povedal, že patrí pre nás, alebo v našom meritku stále pre nováčikov, alebo medzi nováčikov, ale on už vlastne sa zapojil do Formuly 1 v 2 sezónach, že bolo to aj v sezóne 2023, kedy zaskakoval za Daniela Ricciarda, ktorý si vlastne v Zandvoorte v Holandsku zlomil ruku. A potom sa zapojil aj v minulej sezóne, kedy už spomínaného Daniela Ricciarda nahradil po veľkej cene Singapuru, kedy vlastne Ricciardo dostal vyhadzov a Lawson dostal možnosť jazdiť namiesto neho. Takže on už sa vlastne zapojil v 2 sezónach po sebe
a toto vlastne už otvára svoju tretiu, ale nikdy ju neodjazdil celú. Má niečo do 20 závodov dokopy, takže toto bude jeho prvá ostrá sezóna a naskakuje hneď do hlavného týmu Red Bullu. Môžeme to kľudne rozobrať akože aj od podlahy. Myslím si, že sme sa o tom bavili, že asi tam mala alebo ponúkala sa trošku iná možnosť. Mierim na Yukio Tsunodu, ale tak asi sa tu zhodneme, že s tým Tsunodom sa nejakým spôsobom nepočítalo. Tu príležitosť dostal Liam Lawson a no povedz mi ty, čo si myslíš, akým spôsobom sa on k tomu postaví a ako moc bude úspešný lomeno neúspešný. Já vám ještě dokončím myšlenku, jak jsi mluvil o tom, kolik závodů má odježděno ve Formuli 1. Liam Lawson za ty 2 roky má ve Formuli 1 odježděno 11 závodů. No, vidíš, tak som ešte prepískal. Je to opravdu minimum a pokud nebudeme počítat samozřejmě premiérový rok Red Bullu ve Formuli 1, tak je to nejméně zkušený, povýšený pilot do hlavního Ačko jeho týmu. O jeden závod předskočil Alexe Albona v roku 2019. Abych ti teda odpověděl na otázku. Měl by na tu svou roli v Red Bullu přistoupit tak, že je tam zkrátka nový a že se má co učit od Maxe Verstappena. Bude spolupracovat s mistrem světa, komu se to poštěstí během své kariéry a určitě by se mu neměl chtít okamžitě vyrovnat. To je přesně to, na čem schořel Pierre Gasly, na čem schořel Alex Albon, na čem schořel Sergio Perez. Konec konců i Daniel Ricciardo, kde vlastně tady ty problémy s tou druhou sedačkou před nějakými 6-7 lety začaly. Takže pokud nechce jít v těchto šlépích dál, tak by měl jít opravdu zkrátka po těch cílech, které mu stanovil tým. Četl jsem někde, že myslím, že to bylo na oficiálním webu F1, kde mu Red Bull dal cíl vejít se do 4/10 od Maxe v kvalifikaci, což si myslím, že je celkem velkorysé, protože Sergio Perez v průměru, když to vezmeme takhle nějak za ty poslední 2 roky, tak kolem těch 4/10 zhruba být mohl, takže se po něm vlastně chce, aby byl za začátku stejně rychlý jako Perez, což si myslím, že asi vzhledem k jeho fazóně ke konci loňského roku nebude úplně problém. A zkrátka postupně stavět na těch výsledcích, budovat si tu důvěru v sebe, budovat si tu důvěru v auto a dávat kvalitnější feedback postupně, ale ne tam přijít a říct, hele, tak díky, že jste mi tu příležitost dali a já vám teď ukážu. A i přesto, že bych Lawsonovi přál nějaký úspěch, za mě to je další z těch řad kvalitnějších závodníků, tak musíme zase druhým dechem podotknout, že on nemá problémy se sebevědomím. Působí celkem suverénně, nechci říct, že arrogantně. To úplně říci nechci, ale nepůsobí na mě takovým tím dojmem, jako je třeba Oli Bearman, přesně tak, že si řekne, hele, já se prostě musím tenhle rok zkrátka učit, pak po mně čekejte výsledky. Lawson je takový, mi spíše přijde, že mám tady šanci a já vám ukážu, že ji umím využít. Což je super, ale také je to zase zpátky, se vracíme k tomu problému a la Gasly, Albon, Perez a tak dále. Takže velmi těžko soudit. Pokud si to dobře nastaví v hlavě, tak věřím tomu, že v tom Red Bullu může zůstat déle. Netvrdím, že to je druhý Max, že bude mistrem světa. Myslím si, že to je zatím velmi, velmi předčasné a hodně odvážné tvrzení. Ale pokud začne dobře a pokud myslím mentálně dobře, nemyslím teď výsledky, ale opravdu, co se týče té integrace do toho týmu, věřím tomu, že tam může pár let určitě zůstat. Už som tu raz dnes spomenul, že ešte to chcelo počkať. Bolo to v spojitosti s Kimim Antonellim a s Liamom Lawsonom to spomeniem druhýkrát, že ešte to chcelo počkať a myslím si, že odjazdiť jednu celú sezónu za ten V-Carb alebo akokoľvek Racing Bulls, už sa to bude volať v nasledujúcej sezóne. Dúfam, že to prestanú meniť každú jednu sezónu a už sa to nejakým spôsobom bude volať, tak chcelo by to a podľa mňa by to tomu Lawsonovi
prospelo celá tá sezóna nejakým spôsobom zájazdiť tam tie výsledky a potom keď tak sa posunúť vyššie, ale ako sme to tu už kopeckrát povedali, do tejto situácie sa Red Bull dostal sám za všetko, čo sa vlastne dialo a čo museli riešiť, si môžu oni sami. Takže vlastne Lawson bolo ich východisko a bohužiaľ kvázi to tak vyzerá, že na debutovú sezónu, celú sezónu on prichádza hneď do toho hlavného tímu. Takže tak. Ja tu mám ešte ako keby že jednu takú tému, ktorú by som chcel otvoriť. Častokrát sa spomína niečo v úvodzovkách ako kliatba druhej sedačky v Red Bulle. A mňa by celkom zaujímalo, že ten tvoj názor, že je to teda nejakým spôsobom kliatba? Je to tak náročné sa postaviť vedľa Maxa Verstappena do toho auta a jazdiť nejaké výsledky? Alebo skrátka tí piloti, ktorí tam za posledné roky prišli, tak neboli iba dostatočne kvalitní? To si mě docela zaskočil. Já na to odpovím od konce. Jo. Nemyslím si, že by byl problém v tom, že ti jezdci by nebyli kvalitní. Já i nadále, i přesto, jak to dopadlo a jak jsme ho loni grilovali, stále si troufám tvrdit, že Sergio Pérez je velmi kvalitní závodník. Opravdu si to myslím, tam on se prostě uvařil v hlavě. Je mi to líto takhle jakoby pojmenovat, ale myslím si, že to byl ten důsledek toho, proč on najednou tak totálně vypadl z toho tempa. Alex Albon, myslím si, že nám poslední 2 roky ve Williamsu ukázal, že neříkám, že je to materiál na mistra světa, ale zároveň si nemyslím, že by to byl nějaký dřevák, který by se ve Formuli 1 neměl pohybovat a neměl by tam být. To si také nemyslím. A to samé si myslím o Pierru Gaslym, že je to dobrý pilot, loni nám to ukázal, je to spolehlivý pilot. Když se do toho týmu dokáže dobře jako zaintegrovat, tak je to i pilot, který umí doručit. V Alfa Tauri zářil, v Alpinu v obou 2 letech porazil rychlého Okona. Nemyslím si, že by byl problém s tím, že tam na tu druhou sedačku chodí nekvalitní piloti. Daniel Ricciardo. Konec konců také, že jo, ještě. Kdo by si troufnul říci, když teda nevezmeme tu štaci u V-Carbu, lomenou Alfa Tauri, nebo vlastně v čem on sakryž jezdil, tak kdo by si troufnul říci, že Ricciardo je špatný pilot? No nikdo, všichni akorát jako spíše jakoby přemýšlí, jako kde se právě ta jeho forma ztratila. A abych teda už konečně odpověděl na to, v čem si myslím, že ten problém je, tam je prostě kombinace toho, že je asi velmi těžké vyrovnat se Maxovi, protože ať už mu fandíte nebo ne, tak Max Verstappen skutečně je ten generační talent, který zajede nesmysl. Ukazoval nám to několikrát v loňské sezóně a nebýt jeho, být v Red Bullu kdokoliv jiný, tak Red Bull loni ten titul nevyhraje. Troufám si to tvrdit a to neříkám, že a to nejsem zrovna jakoby Maxův nějaký největší fanoušek, že bych byl nějaký jeho fanboy a měl tady vylepené jeho plakáty. Takže je velmi těžké vyrovnat se Verstappenu, který je navíc opravdu ve své nejlepší formě, ve svých nejlepších letech. Troufám si tvrdit, že ano. A další problém je, že tím, jak Verstappen opravdu zajíždí až zázraky, tak Red Bull zkrátka a logicky to auto přizpůsobuje jemu. A další faktor, který to komplikuje, je, že Max Verstappen nemá takový ten, řekněme, univerzální jezdecký styl. Max Verstappen má velmi specifický styl a opravdu zdá se, po těch všech letech a těch všech zkušenostech, co za ty poslední roky máme a můžeme je vidět, že ten Red Bull zkrátka dokáže uřídit pouze v Max. A potom, když tam přijde pilot, který je přesvědčený, že se Maxovi vyrovná a přijdou 3 závody a on najednou pochopí, že ne, tak najednou to psychiku to začne být nápor a začneš se pohybovat přesně v tom začarovaném kruhu. Takže nemyslím si, že by ta druhá sedačka byla opravdu pod nějakou kletbou, ale je to spíše asi o přístupu těch závodníků, o tom, jak oni přistoupí k té své roli a kombinace toho, že ty nejdeš do Red Bullu, ty jdeš do Maxovo týmu. Takhle bych to asi shrnul. Ale zajímá mě tvůj názor, to mi také řekni, co si vlastně myslíš ty, když už si tu otázku položil, tak si ji taky zodpověz. No ja osobne si myslím, že niečo ako kliatba druhej sedačky neexistuje a myslím si, že to
nejakým spôsobom není predurčené, že tá druhá sedačka nejako nefunguje alebo kdokoľvek do nej sadne, tak mu to nepôjde. Ale myslím si, že je to presne o tom, a povedal som to v úvode, že s akým mindsetom prídeš do toho Red Bullu. Že čo je vlastne tvoj primárny cieľ, a preto si myslím, že prvotný cieľ Liama Lawsona minimálne na polovicu sezóny, ak nie na celú, by malo byť to, že len sa približovať tomu Maxovi. Byť mu čo najviac na dosah ako keby, a minimálne ak chce, aby tá jeho kariéra bola v tom Red Bulle nejakým spôsobom dlhodobá, lebo videli sme aj Gaslyho a videli sme aj Albona, že proste tí piloti sa tam postriedali veľmi rýchlo, takže tak. Ďalšia otázka za mňa, a to je trošku aj taký otáznik, ako silný bude Red Bull v nasledujúcej sezóne. Hej, že od toho sa to môže odvíjať, kde sa vlastne ten Lawson bude nachádzať. Ja osobne, áno, že budeme si asi robiť pred sezónou nejaké predikcie, ale ja osobne si myslím, že Red Bull by mohol byť tam niekde, kde vlastne tú sezónu končil, takže povedzme niekde 2/3 najrýchlejší tím. Osobne na tom čele očakávam niekoho iného. Takže tak, ale aby sme si to nejako zaramcovali, tak poďme kľudne do tých našich očakávaní, že čo vlastne budeme očakávať od Liama Lawsona, a ja to nejakým spôsobom hneď otvorím. Za mňa podstatné je to, aby nekončil tam, kde končil Perez. Perez častokrát vypadával v Q3, v Q1, nedostával sa do tej poslednej časti kvalifikácie, tie závody končil niekde okolo 15. miesta, hej, trápil sa, keď štartoval zo zadu, tak už nevedel popredbiehať a nejakým spôsobom sa dostať dopredu, takže toto je za mňa podstatné. Ja nebudem od začiatku očakávať pódia a víťazstva alebo niečo, ale poď sa držať v Q3, poď sa držať v top 10 a tam rob proste nejaké výsledky. Hej, nech už je to od začiatku možno 7. 8. miesto, na začiatok úplne to stačí na prvých 5, 6, 7 závodov a potom postupne to nejakým spôsobom stupňuj to tempo. Ja neviem, čo môže byť 7. závod, ale povedzme, že niekde v máji už sa dostaneme do Miami alebo podobne a tam už možno očakávam od teba nejakú top 5, hej, a že dostávaj sa do tej top 5 a jazdi top 5 výsledky a potom vlastne ku koncu sezóny už sa môžeme začať baviť o nejakých pódiách. Podstatné je, aby mu ten Max Verstappen neušiel na míle ďaleko, v zmysle toho, že Max Verstappen získa pole position a Liam Lawson bude 8, 9 desatín za ním. Víceméně opět už trochu trapně budu jakoby navazovat na tebe. V rychlosti to shrnu. Očekávám, že Liam Lawson se bude v průběhu sezóny zlepšovat. Neříkám, že musí nutně mílovými kroky, ale opravdu těmi postupnými, menšími, ale hlavně spolehlivými a pevnými kroky. Je to takové očekávání, ale zároveň tak trochu přání, protože já Liama Lawsona vnímám opravdu jako dalšího z té skupiny právě Gabriel Bortoleto, Oli Berman, jako ty jezdce, kteří před sebou mohou mít velmi zajímavou zářnou budoucnost. A byla by velká škoda, kdybychom o Lawsona přišli až moc brzy, jenom kvůli tomu, že si zkrátka nedokázal hned ze začátku vytipovat svou pozici a na té nějak prostě postupně stavět a růst. Takže doufám, že v letošní sezóně bychom ho snad třeba aspoň 1-2krát mohli vidět i na pódiu, ačkoliv je velmi otazné, jak na tom vlastně bude Red Bull. Ale myslím si, že pokud bude zajíždět lepší výsledky než Sergio Pérez a že on tu laťku opravdu nenastavil moc vysoko loni, bohužel, tak Red Bull bude víceméně spokojen a uvidíme ho i v budoucím roku právě v Ačkovém týmu. Mám jednu poslední, teď mi to napadlo, jednu poslední otázku
je to taková velmi filozofická otázka. Zkus mi říct, jak bude podle tebe vypadat Red Bull po odchodu Maxe Verstappena. Vlastne ako bude vypadať z pohľadu pilotov, alebo ako to myslíš? Nechci po tobě vyložit jezdecké složení, ale spíše myslíš si, že už potom ty dvojice budou vyrovnanější? Nebo tam prostě pokaždé bude to, že bude jeden jasně převyšovat toho druhého? Nebo že se vrátíme do doby, jako bylo třeba Vettel versus Ricciardo, respektive potom začátek spolupráce Verstappen-Ricciardo, kdy si ti kluci byli celkem vyrovnaní. Jak si myslíš, že se tady po odchodu Maxe Verstappena, ať už do důchodu formulového nebo do jiného týmu, ten Red Bull bude vyvíjet? Zaujímavá hypotetická otázka. Asi to bude záležať od toho, že aké meno, aký talent si tam Red Bull vyťahne. Alebo aké sa mu podarí získať, lebo sami sme si povedali, že ten okruh tých nejakých zaujímavých pilotov v juniorke sa zužuje a vlastne ten Red Bull už veľa toho na výber nemá aktuálne. Hej, aby som bol zase férový. Takže to sa môže veľmi rýchlo zmeniť. Môžu niekoho z inej juniorky pretiahnuť k sebe alebo poprípade môžu niekoho kúpiť, nejakého pilota. Takže bude to asi závisieť na tom, že ako moc nejakým spôsobom nadaného a špeciálneho pilota by tam namiesto Maxa Verstappena posadili. Lebo teraz to vidíme tak, že ten Max Verstappen je skrátka špeciálny. To, čo ukazoval v druhej polovici sezóny, aké výsledky, s akým monopostom vlastne jazdil, tak to bolo niečo, by som povedal, že až nadprirodzené. Takže myslím si, že bude záležať na tomto a zároveň poviem, že taký talent alebo tak nadaný pilot, tak rýchly pilot ako je Max Verstappen sa neobjaví vo Formuli 1 alebo neobjaví vo vašej akadémii každý rok, každé 2 roky a dokonca si dovolím tvrdiť, že ani každých 5 rokov. Takže to fakt naozaj to záleží na tom, že koho tam oni vlastne budú mať ako náhradu za neho. Ak by som si mal dovoliť tvrdiť, že povedzme, že to bude o 2-3 roky, tak by som sa skôr priklonil k verzii, že nebudú mať až tak špeciálnu náhradu, ako je samotný Max Verstappen a vtedy by som si dovolil tvrdiť, že tí piloti budú viacej vyrovnaní, ako to bol ten trend posledné roky s Perezom, s Gaslym, s Albonom. Dobrá, je to na záznamu, tak uvidíme za možná ještě hodně let, jak se tady to vyvine, jsem zvědavý. Jen mě to tak jako takhle teď napadlo, nebylo to jako nějak připravované, jinak jsme se o tom bavili, tak mě to tak jako trklo, ale pokud se vrátíme zpátky k Lawsonovi, máš ještě nějakou myšlenku, nebo už ne? Nemám myšlienku, čo sa týka Lawsona. Mám jednu myšlienku na záver, ktorou by som vlastne chcel zaramcovať celú túto epizódu a nejakú ju uzavrieť. A to je myšlienka toho, že nech už tu dneska zaznelo čokoľvek, či už sme možno trošku skeptickí ohľadom toho jednotlivého mena alebo toho jednotlivého pilota, alebo sme nejakým spôsobom jeho fanúšikovia, tak pre všetkých týchto 6 pilotov platí to, že či ja alebo Vašek im budeme, a to si dovolím za Vaška hovoriť, že budeme im držať palce, lebo sme skrátka fanúšikovia nováčikov a chceme, aby tieto nové mená a nová krv prichádzala do tej Formuly 1. Já tady naprosto souhlasím, ačkoliv mám z toho trošičku menší depky, když vidím, že Andrea Kimi Antonelli je 2006 ročník a já o 6 let starší, tak už se necítím tak fresh, ale jsem rád za každého nového kluka, který tam je, který dostane příležitost, protože myslím si, že o tomhle ten sport je, jakýkoliv sport, nejen F1, ale ať už je to hokej, fotbal, tenis, basketbal, hledat ty nové talenty, dávat příležitost těm novým klukům, aby se ukázali, protože rekordy jsou od toho, aby se překonávaly a třeba tady z těch 6, které jsme dnes vyjmenovali, je budoucím držitelem nějakých významných rekordů ve Formuli 1.
toto bol náš pohľad na týchto 6 nováčikov, ktorí v roku 2025 zažijú svoju prvú ostrú sezónu vo Formuli 1 a prvú celú sezónu. Budeme teda dúfať, že všetci prejdú cez tú prvú sezónu a prejdú ňou nejakým spôsobom úspešne. A nás ako prakticky v každej epizóde zaujíma aj váš názor a ja by som tentokrát položil otázku, že ktorý z týchto 6 nováčikov, z týchto 6 pilotov, o ktorých sme sa dnes bavili, tak ktorý nejakým spôsobom najviac zaujal vás alebo mu dávate najväčšie šance na úspech. A ak nás počúvate na Spotify, tak tam máte komentárovú sekciu pod každou jednou epizódou a tam nám určite napíšte svoj názor a môžete nás už nejaký mesiac alebo 2 počúvať aj na YouTube a tam máte taktiež komentáre, takže určite neváhajte a vyjadrite svoj názor.